Adhu, kana'. Oh, tolos kaccep mon ngarèya. Dum lo, dum lo. Dum, dum, dum lo. Hah? Dum, orèng, ma' tadâ' kabbhi. Yâ, mumpung bânnya' rèng kandhung. Yâ, kadum-dum 10, kana'. Dum lo, dum lo. Tuh, dum, orèng-orèng. Dum lo, dum lo. Mumpung bânnya' rèng kandhung, kadum-dum 10. Hah? Oh, orèng nare. Padâ sè kalowar. Dum, dum. Yâ, mumpung bânnya' rèng kandhung, kadum, dum. Dum, dum, lo. Eh, yâ, kadum, dum, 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 na'. Ah. Yâ. Yâ, bâdâ. Dum, dum, nih. Yâ, dum, dum. Yâ, yâ. Mara la, mèlè la. Mara, na'. Oh. Rèna, ah. Jhâ' toron rapa. Oh. Wis manis, yâ? Oh, manis, coba rasaè. Ngerti? Hah? Jadi, macam kok sojer, yâ? Toju' ra, na', sabâ' jâ, yâ. Oh, serem sè nyabâ, rè. Yâ, tunggu aghi, na', yâ. Lah. Mara. Mara, la, pèlèna, rè. Yâ, rasana tong, yâ. Bâi la, rasaè. Oh, manis. Manis, jârèya kadhungdhung jettes, rè. Iyâ, manis. Sangghuy bânnè kadhungdhung andin panglima, rè. Iyâ. Ah, bân. Adhu. Nah, moles aku, yâ. Coba. Oke, aku, kok. Bâri' yâ, dâlem mana tao ngene, Bang? Gue lagi ra, kadhu la. Mana, Bang? Oke, tabu, yâ. Adhu. Resi lu dâlem mana, yâ? Arè ko' bhender rè ko' 100. Mon bân ontong 50 la. Hasil pokok la. Hasil, yâ? Iyâ. Sabisan bâ'na la. Tuh, ini abu sarung, yâ. Sakilo berapa, yâ? 10 ko'. 10? Wah. Ca'dhi ro polè. Engko' la bânnya' kadhungdhung, yâ. Kan belum pegel arè la can ca'dhi ro. Ghi' buru ngoca' sakilo 10, ghi. Wih, sakilo 10. Terro juwâlaghi engko', yâ. Telo rakon. Dung, dung, dung. Eh, cellep, Lè', dung, dung, Lè'. Hah? Eh, dung, dung. Dung, dung. Eh, kadhungdhung, Lè', Lè', cellep, Lè'. Ah, karocok nyaman, yâ. Mau beli, tadâ' sè mellè, nih. Bân mellè berapa? Sakilo berapa? Sakilo la, sakilo. Kan jadi 10 sakilo. Ini sakilo la, mara la, tandingan sakilo la. Yâ. Demmer, yâ. Iyâ, tèmbhângan. Sip, sakilo. Berapa? 2.000 la. Yâ. Yâ, laris, laris. Yâ. Ah, laris mon ca'dhi ko' pèrak ca'dhi ca'dhi ro. Ghellâ' ca'dhi ngoca' 150. 50 ro ontong. Ko' ollè 50. Dhâddhi rè ontong ca'dhi ca'dhi rèya. Hah? Ollè sè 50 yâ. 100 sa bâdhân anu ghellâ' ro, bhândhân ghellâ'. Dhâddhi rè ontong 50 yâ. Yâ, ontong pèrak ca'dhi maèn mon dâteng maèn ro. Yâ, dhâghângan bersè yâ la. Yâ, karè bâddhâna yâ. Hah? Pèrak maèn mon dâteng maèn ro. Cè' Yanto sè dinna' bi' ko' maèn. Yâ. Oh, ah, beres sanga' rè, Bu. Dâteng la yâ. Dâ' emma, kurus. Cè' cepet, Dek. Bong, ko' bân sè nyuwâl, sapa ghâllu sè nyuwâl? Engko' alèng-lèng, jettes, kana potè, hah? Bitèng. Ta' kemana tadâ' sèrèya, Jo? Tegghu engko'. Dâ' emma. Kurus. Bersè? Bersè, Pak. Oh. Bersè ongghu mon ko' juwâl. Cocok dhâddhi anu, Bân. Oh. Ajâgâ pelanggan mon arè ko'. Oh. Tajep, Bân. Juwâl bârâmpa? Kan bân ghellâ' rowa, sakilo, 10. Ah, bân 10. Kan bân ghellâ' rowa. 10 dâri mana? Sakilo 10. Iyâ. Berarti lè 10 biji, ro? Iyâ, 10. Palang ko' tekun ngarè ko'. Em, Dek. Ro bhândhâna. Bhândhâna 100. Iyâ. Iyâ. Paling berapa? Lah, 50. Kan bân ghellâ' rowa kan 100. Bhândhân bân kan bhândhân 100. Iyâ. Pas mon ollè 150, 50 itu kan ontong kan, Bân? Kan, Bân? Ini ontong arè mon pèssèna ollè kilo. Arèya ollè 150. Hah? Ini kan tuh ollè 50 lah, ya. Deh, ollè. Aduh, ontong, ini ontong, ya. Ini kan lah ollè ontong ko', 50 ta. 100 èlang aghi lah. Oh, alang ko', ko' dârem, arè ko' dârem, ngamuk adè ko', tuh. Rida. Oh, alang. Enggak kena, arè ko'. Oke, oke, duh. Alang, rian, arè ko', tuh, alang.